kita di sekre kita, kedatangan kawan kita dari Batam, Saudara Sapril Sapkaliang. Oke, bro, kita acara bakar-bakar ikan, menyervis, menjamu kawan kita, saudara kita, teman kita. Sudah 28 tahun tidak bertemu. Oke, inilah dia. Dan kita ucapkan terima kasih kepada Ibu Sekre, Ibu Komandan kita, Ibu Atik, yang selalu menemani kami. Ibu Atik, Isma Hayati. Lagi sibuk. Dan satu lagi kepada teman kita, Saprizal, Peri, Peri Palinggam. Dan alhamdulillah, inilah nantinya akan dibakar dan ditolong oleh adinda kita. Iya, akan dibakar. Dan kami sedang hidangkan teh tarik. Ucapan terima kasih kepada Atik. Dan ini adalah teman kita, Busril Cangabuy. Mana Cangabuy tu ndak tu? Inilah khidmat kita, Sapril. Tambah kepada kawan-kawan. Inilah teman kita, Sapril. Bagaimana kawan-kawan, 28 tahun kita, gimana rasanya? Apakah kita kembangkan, kawan? Oke, ini teman kita, Pak Antos, yang selalu setia. Dan hari ini kita akan membakar. Hari ini adalah di Jalan Sutan Syahrir, nomor 196, Mata Air Padang. Oke, kawan-kawan. Menjamu kawan kita. Semoga kebahagiaan, duka ceria ini selalu bersama. Ada ketua, Ketua Saprizal, Zalpudin namanya. Sapril Sapkaliang, Busril. Jadi, sedang membakar. Sudah mulai dibakar ya ikannya ya. Oke. Kebersamaan ya. Masuak kamanakan awak ti, Cik, ah, nyo mintak masuak. Tu, ah. Oke. Ada adik, anak ponakan kita, milenial. Dan ada pula anak ponakan kita, milenial. Dan ada pula anak ponakannya, Koko David. Tapi, ha, tu, ah. Ah, ini milenial. Jangan lupa nanti subscribe ya. Ini ya, mana ni? Anak keponakannya Koko David. Mana ni? Lihatlah wajahmu sini. Mama baru Om Peri. Ah, mama baru Om Peri ya. Ini ikannya. Baru tu mana? Teh talua. Teh talua. Mana saudara? Mana dia kan ikannya masih, silakan. Ini akan dibakar juga nanti. Belum lagi, belum lagi, belum lagi. Bakar yang lido. Bakar yang lido. Ya. Sirama kecap. Kebersamaan ini untuk kita, dari kita. Beralamat Jalan Sutan Syahrir, Mata Air, nomor 196. Ini adalah tempat usaha teman kita. Di sini kita membaur dengan teman kita. Nah, ini Iwen. Iwen. Nah, ini Sapkaliang. Bisa, awak. Ini ketua kita, ini Agus, Pak Agus, ini senior kita, ini junior kita. Kawan, beko. Ah, maskapai kecil siapa? Masalah apa, beko? Saya ada lah. Oke, jangan lupa subscribe ya. Sukoto. Bumbu-bumbunya, adik ini sangat rajin, sangat pintar. Supaya nikmatnya suatu hasil anak negeri. Ah, adik ponakan kita ini, milenial. Nanti ada garam, Teh. Dikocok-kocok ya. Ikan ini akan dibakar nanti. Yang main HP ado juo. Bro Perry. Baliak, liak. Oke, balik lagi ya, Bos Ril. Layan. Ah, ini mau akan dikasih bumbu lagi. Ini akan dikasih bumbu nantinya. Oke, jangan lupa nanti subscribe Sukoto. Jangan lupa ya, subscribe Sukoto. Ini pakai kecap. Lain, lain. Hah? Lain, lain. Yuk. Lain pakai. Dah, tambah kasih bumbunya lagi. Halus kau masuk bumbu. Asam katuri ni ado. Lain. Asam kapeh. Turi tingga, kapeh tingga lai. Ko asam katuri ko, ko nyo baja ko, yang mambasa ko. Bau ni. Bau ni, dia parfum Paris. Aja. Nyo pakai lagu, bos, sama dulu bayar ko. Eh, yang penting aja dia. Ndak ado dia ni, Bu. Ah, ngecek, Bu, berang dah, yo, Bu. Balik, Dian. Yo, yo. Ini pagaran. Oh, pagaran ni bibir. Woi, padih, wah. Yan. Aku sia makan api ko, ko lamak ko. Randah nah mateng. Ya, lai. Dia ko capek masak, sek. Angui lai masak indak ni. Agaknyo lah kan lah babaka, Bu. Ih, sarai nak lu ado. Sarai lama. Sarai ni lama nah. Kok manikah-nikah, Bang. Enggak diambil. Kalau sampai 100, sampai bagus, Bang. Kalau untuk kurang banyak setengah kilo, dah, kalau tambah, ya. Begitu, kurangnya itu, Bro, bisa keluar tu kawan tu rapat di bang tu, antara 1 kilo 5, 1 kilo, antara 1 kilo 5. Tony, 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 Tony. Bisa ndak kiro-kiro? Ah, tunggu, tunggu dulu, tunggu dulu, ah. Kalau lah masuk, kalau ko. Oh, sakilo ka sarana. Hah? Kalau kawan-kawan ingin makan anak kucing, ternak, ikan di sini, Pepsol Michael. Agus, Agus. Michael Agus. Agus Michael. Agus Michael. Abu mah. Ya, tukang masak duluan ya, mencicipi ya. Wah, Yan. Wah, banyak. Kacil yang bawah itu. Nah, cicipannya. Nikmat, walaupun kepalanya. Di mana lagi, ya? Salam, ah. Oke. Lah, Bang, mata, Bang. Kiro tadi teh pariak. Tadi teh, kopiah baik, kok siap lukiah. Tadi teh pariak. batu tu. Duduak ciek lu ah. Duduak lu ah. Nasi, nasi di rumah. Hah? Ndak lama. Ya. Apo? Beko lagi urang tu, baiklah awak dulu. Awak tu, awak cacat awak. Bebas secara bebas awak. Cicipan dulu, Nak, cicipan dulu, Nak. Makan, ya. Makan mangkuduk. Silaturahmi. Jadi, Per, malam minggu bisuak rapek, ado yang dibahas. Jadi, aia basuah lah. Aia basuah, aia basuah. Aia basuah, aia basuah. Oke, kita kebersamaan dari kita untuk kita. Jangan lupa Sukoto, subscribe. Pada Risa. Kurang masak tu. Kurang masak tu. Iya. Buat semua lah. San. Salayang ai. Salayang tu kurang masak tu. Kurang masak tu. Ini akan dikasih bumbu juga. Simpan lalu. Mangko ko nyo, baru disabuik kawan ah. Lah salasai. Kota sudah. Sausnya tadi, Mas. Alamak, beliau. Saus, saus. Saus tu. Oi. Saus tu keluar. Itu ya, Mas. Lapar, Bang, kalau minum dulu, ya. Ma batu tadi, dek. Ini kuduklah dulu, kuduklah, Bang. Anguinyo, angui. Kuduk, Bang. Kuduk lah, Bang, Bang, kuduk. Nak sampai ka tu, makan dulu. Dek, ada salah, mah. Makan dulu, ya. Makan, ya. Mana ada tamnyo, tukang masak? Indian, no. Makan, ah. Iya. Baik, satu. Isna. Baik dulu. Lambuik, kawan. Ha, tulis, kawan. Kawan, kawan. Halo, dadah.